Horas ma hubanta haganupan, sadari on hita markebaktian secara online, na mangidangi hanami humbani Jemaat GKPS Cibinong. Parlobei hanami menyapa nasiam humbani Jemaat GKPS Sukabumi, horas ma bani nasiam par Sukabumi. Sonai homa ni hubani nasiam Jemaat GKPS Bogor, horas bani nasiam Jemaat GKPS Bogor. Age hubanta na ijon Jemaat GKPS Cibinong, horas ma hubanta haganupan. Jadi paima ibuka hita acaranta ase marsaat teduh homa hita lobei, saat teduh imulai. Amin. Marilah kita datang kepada-Nya karena kelembutan-Nya. Kita agungkan nama-Nya lewat pujian Kidung Jemaat nomor 353 dengan judul Sungguh Lembut Tuhan Yesus Memanggil. Sungguh lembut Tuhan Yesus. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Balosi nasiam ma Jahowa marhasoman biar, anjaha sumah nasiam ma naheiNi marhasoman hitir, ase ulang roh ringisNi gabe magou nasiam i tongah dalan. Ai urah do gajak ringisNi, martuah do sagala na marhatengan ni uhur Bani. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata sitolu sada, Naibata Bapa, Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, tarima kasih ma Bamu, halani itompa, ipaluah, janah ipapansing Ham do hanami, marhitei idop ni uhurMu pakon holong ni ateiMu na banggal in. Tuhan, patotap Ham ma malas ni uhur ampa haporsayaonnami, pargogohi Ham ma hanami mandompakkon haganup na masa bani goluhnami on, ase tongtong hanami marhaporsayaon na toguh hu Bamu. Toguh Ham ma hanami, ase maluah janah ondos hanami hubani AnakMu Jesus Kristus, AnakMu in. Amen. Hundul ma kuria. Tuhan in do sipasangaponta bani goluhta, halani Ia do na pamarmudu-mudu goluhta. Halani ai puji hita ma Ia marhitei gondang na lainan. Sonari mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 408, ayat 1 das hubani ayat 2. Loguni Haleluya, puji ma Tuhan. Tangar hita ma titah ni Naibata na 10 in. Na parlobei, Ahu do Jahowa Naibatamu, nini Naibatanta, lang malo ho marnaibata na legan sobali Ahu. Paduahon, lang malo ganaonmu, anjaha lang malo usihanmu, barang aha na i gori atas pakon na i tanoh on, age na ibagas pakon na i toruh ni tanoh, anggo na gabe sisombahon barang sibalosan. Patoluhon, lang malo sobuton goran ni Naibata anggo lang tiba jujurni, ai hona uhumni do magira na sagala marhampungkon goranni. Paopatkon, ingat ma manrobuhon ari Minggu in, ibagas na onom ari ma horjahon sagala horjamu, tapi anggo ari papituhon in, ari parsarani ni Jahowa Naibatamu do in, lang malo ho marhorja ibagas na sadari in, barang anakmu, barang borumu pe, barang na rokkon ho dalahi, barang na rokkon ho naboru, age pinahanmu pe, age sinhuta na legan na roh hutamu, ai ibagas na onom arian do itompa Naibata langit pakon tanoh ampa laut, pakon haganup isini, dob ai marsaran do Ia bani ari papituhon in, halani ai do ase ipasu-pasu Naibata Jahowa ari parsarananni ai, anjaha irobuhon. Palimahon, maningon pasangaponmu do na matorasmu, ase martua ho anjaha dokah ho manggoluh bani tanoh ni na niberehon ni Naibata hubam. Paonomhon, ulang ho mamunuh. Papituhon, ulang ho marbangkis. Paualuhkon, ulang ho manangko. Pasiahkon, ulang ho ra manaksihon hata na so tongon marimbang hasoman jolma. Pasapuluhkon, lang malo uhur-uhuranmu rumah ni hasomanmu, lang malo uhur-uhuranmu urang rumah ni hasomanmu, barang na rokkon sidalahi, barang na rokkonsi naboru, barang lombuni, barang hudani, barang aha pe arta ni hasoman. Sonon do hata ni Naibata pasal titah na 10 in. Ahu do Jahowa Naibatamu, pargogoh na so tarimbang anjaha panringis, nini Naibatanta, sai balosonku do dosa ni bapani humbani ginomparni, ronsi sundut patoluhon ronsi sundut paopatkon, ginompar ni sagala na marsogam ni uhur Bangku. Tapi holong do ateiHu hubani na marribu-ribu, sagala na marholong ni atei Bangku, na so malanggar titahKin. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon titahMu ai. Amen. Sirsir do tong Tuhan in mamparmudu-mudu goluhta. Marhiteihon ni ai, puji hita Ia marhitei doding Haleluya nomor 132 ayat 1 das hubani ayat 2, loguni Ai Ambit Lang do Ham. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hubagas uhurnami, Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putuh ni atei-ateinami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon, na dob isoanhon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dousa pakon panlanggarannami in, ai talar do in i lobei-lobeiMu. Bani panorang on roh do hanami hu Bamu Tuhan, mamboban haganup dousa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurMu bennami, sasap Ham ma dousanami in, suruh Ham ma TonduyMu hubagas uhurnami, ase boi hanami parsimada bani hagoluhon sisadokah ni dokahni, na binagahkonMu bani sagala na porsaya bani AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Anggo marparlahou hita ibagas haliaron, songon Ia ibagas na liar in, saor do hita samah hita, anjaha ipaborsih do daroh ni Jesus, AnakNi in do hita humbani sagala dousa. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Ulang hita mabiar, sirsir do Tuhan in manjalo hita. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 237 ayat 1 pakon ni ayat 3, loguni Roh Ham bai Jesus. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani 1 Korintus 11 ayat 8 sampai 12. Ai seng humbani naboru roh ni dalahi, tapi humbani dalahi roh ni naboru. Anjaha sedo halani naboru tartompa dalahi, tapi naboru halani dalahi do. Halani ai, patut do marparungkup hasangapon parinangon humbani uluni, halani malekat-malekat in. Tapi age sonai, ibagas parinangon marguru bani paramangon do, anjaha paramangon marguru bani parinangon. Ai songon naboru marharoan humbani dalahi, sonai do homa dalahi marharoan humbani naboru, tapi haganup marharoan humbani Naibata do. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Sada ma tongtong uhurta ibagas Tuhan in, ase aha pe na iharosan hita tongtong ibagas pamasu-masuonni. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 348, ayat 1 das hubani 2, loguni Sauhur Sapanriah ma. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Ai Tuhan in do sigijangan humbani haganup, halani ai patut do pujionta Ia marhitei lagu puji-pujian. Puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 407 ayat 1 das hubani 2, loguni Puji ma Jahowa. Puji ma Jahowa, Tuhan Naibata, ai marjumbalang do goranni in. Bapa inang na hinarga ni Tuhanta, paima ijalo hita hata ni Tuhan bani panorang on, ase dear ase pasirsir hita dirinta ibagas tonggo, martonggo ma hita. Ipuji, ipasangap hanami do Ham Tuhan Naibata Jahowa nami. Pardear layak do Ham paridop ni uhur, ronsi age parholong ni ate. Na maridop ni uhur tongtong hubannami na tinopamu. Bani haganupan hinadear hinajenges ni na tinopamu Tuhan. Martarima kasih do hanami tongtong hubamu. Anjaha roh hanami hu lobe-lobemu, mangondoskon dirinami, mambobai dirinami ase tongtong marpangarapan hubamu. Mangindo gogoh na humbamu in Tuhan, ronsi age na totap manogu-nogu hanami ibagas pargoluhannami siganup ari. Ase hatamu ma Tuhan na gabe gogoh na baru hubannami, panotap ronsi age panondang, na laho mambobai hanami tongtong ibagas harosuhmu. Mamasu-masu ma Ham Tuhan, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, hanami mangelek mangindo hubamu. Amen. Horas hubanta haganupan Bapa Inang. Iya, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Ija pe kuria ni Tuhan na marianan bani panorang on, khususni ma ai bani kuria i Resort Bogor on, Tuhanta ma na tongtong na mambere pangarapan na tarsulur in hu tonga-tonga pargoluhanta. Iya, horas hubanta haganupan hubani kuria GKPS Cibinong. Selamat hari Minggu ma hubani nasiam haganupan. Sonaha kabar nasiam GKPS Bogor? Iya, puji Tuhan, pasti totap ibagas panrampotion ni Tuhan. Iya, jadi buka hita ma Bibelta Bapa Inang, ai ma na tarsurat ibagas 1 Musa bindu 2 ayat 18 das hubani ayat 25. 1 Musa bindu 2 ayat 18 das hubani ayat 25. Dear ase ibasahon hanami. Panompaon ni Naibata bani si Hawa mula ni partongah jabuan. Dob ai nini Naibata Jahowa ma: Seng dear jolma in punjung, hubahen ma bani sada pangurupi, gabe parangguanni. Dob ai ijadihon Naibata ma humbani tano in sagala binatang na i darat pakon sagala manuk-manuk na i awang-awang. Iboan ma ganupan ai hubani si Adam laho mangida, atap sonaha bahenonni goranni ai. Anjaha ia in ibahen si Adam goran ni haganup na marhosah ai, lanjar ai do goranni. Jadi ibahen si Adam ma goran ni sagala pinahan-pinahan ai, pakon sagala manuk-manuk na i awang-awang ai, ampa sagala binatang na i darat. Tapi bani jolma ai, seng dung jumpahsi pangurupi, gabe parangguan bani. Dob ai renges ma modom si Adam ibahen Naibata Jahowa. Jadi ibuat Naibata ma rusukni sada. Dob ai itutupkon ma daging hubani ianan ai. Ijadihon Naibata Jahowa ma sada naboru humbani rusuk na humbani si Adam. Dob ai itogu ma ia hubani si Adam. Jadi nini si Adam ma: On ma da holi-holi humbani holi-holingku, anjaha daging humbani dagingku. Naboru ma ia goranon, halani humbani dalahi do ia ibuat. Halani ai tadingkonon ni dalahi do bapa pakon inangni, laho mangkasomani parinangonni, gabe sada daging ma sidea. Ia sidea na dua ai, si Adam pakon parinangonni ai, talanjang do, tapi seng marsihailaan. Ai ma dasni. Iya. Bapa inang na hinarga ni Tuhanta, bani sadari on hita ibobai bani sada tema, ai ma dos i lobei ni Naibata. Dos i lobei ni Naibata, ai ma sada kalimat yang mau menekankan hu tongah-tongah pargoluhanta, bahwa ibagas pargoluhanta on iharapkon do hita menjadi umat yang bersatu. Umat yang selalu saling mendukung satu sama lain. Halani bahat ma homa ididah hita bani jaman sondahan on, Bapa Inang, sudah terjadi begitu banyak, terjadi perpecahan, perselisihan, pertengkaran. Negara melawan negara, terjadi peperangan di mana-mana. Bahkan i negaranta on pe domma terjadi pertengkaran, perselisihan antar suku. Iya, satu kelompok melawan kelompok yang lain. Iya, kelompok saling bertentangan, kelompok saling menuduh, mengklaim dirinya sebagai orang atau kelompok yang lebih baik daripada orang lain. Halani aha do ai ase boi terjadi, Bapa Inang? Mase ma adong perpecahan, partinggilan i tongah-tongah ni pargoluhanta? Aha do mambahen ai? Na parlobei sahali ijon ididah hanami bahwa perpecahan itu bisa terjadi i tongah-tongah pargoluhanta. Pertama, karena manusia lupa akan jati dirinya. Mase lupa pada jati dirini? Karena manusia telah melupakan apa yang menjadi tujuan penciptaan na dob itotapkon Naibata. Menciptakan manusia pada zaman dahulu itu, bahwa Allah menciptakan kita dengan tujuan yang satu, dengan pekerjaan yang satu, yaitu untuk memuliakan Tuhan. Ya, jadi anggo bani teksta on isobut nini nongkan ai, bani ayat 18. Dob ai nini Naibata ma, seng dear jolma in punjung, hubahen ma bani sada pangurupi, gabe parangguanni. Ya, seng dear jolma in punjung, hubahen ma sada pangurupi gabe parangguanni. Itu berarti, Bapa Inang, bahwa pada awalnya Tuhan menciptakan manusia, bahwa Allah menuntut kita untuk saling berelasi, berhubungan satu sama lain. Wah, alani ai do ase iciptahon, itompa Naibata si Hawa gabe hasoman ni si Adam. Ase adong hasoman ni si Adam on untuk berinteraksi, berelasi satu sama lain. Ai ma tujuan awal na ibahen Naibata. Ya, jadi anggo ibani pargoluhanta on, ketika kita diciptakan berbeda satu sama lain, itu berarti kita dituntut untuk saling berelasi, saling berinteraksi satu sama lain. Iya, jadi pertama yang menjadikan atau yang membuat kita sering berselisih paham, martinggil hita pakon hasomanta, karena kita lupa bahwa kita ini adalah satu. Lupa hita bahwa hita on na marsanina do. Karena dari awal Tuhan menciptakan kita, kita ini untuk bersatu. Ya, jadi anggo ihatahon Naibata, hubere ma sada pangurupi gabe parangguanni. Jadi anggo bani bahasa Indonesia ihatahon, saya akan memberikan seorang yang sepadan dengannya. Jadi anggo kata sepadan itu berarti tidak ada yang lebih, setara, posisinya sama, derajatnya sama di hadapan Tuhan. Walaupun laki-laki dan perempuan diciptakan itu berbeda secara fisik, tetapi posisi dan derajatnya itu sama di hadapan Tuhan. Tidak ada yang lebih tinggi, tidak ada yang lebih rendah, tetapi sama. Anggo isobut homa, Bapa Inang, ijon, si Adam dan Hawa sebagai manusia pertama yang diciptakan Tuhan, Mereka pada awalnya adalah satu, dengan satu tujuan, satu pekerjaan yang sudah ditentukan oleh Tuhan ibagas pargoluhanni, itu berarti hita pe bani panorang on, Tuhan masih tetap dengan tujuannya itu. Tuhan masih tetap konsisten pada apa yang Tuhan rencanakan. Tuhan menciptakan kita pada saat ini, hita jolma bani sondahan on, masih dengan tujuan yang sama, sarupa pakon na hinan ai, bahwa kita ditetapkan untuk bersatu. Bersatu untuk apa? Bersatu untuk melakukan pekerjaan-pekerjaan mulia. Na paduahon, selain lupa, ternyata hal yang menyebabkan manusia itu suka bertinggili, bertengkar, na paduahon nini, manusia selalu menganggap dirinya lebih daripada orang lain. On ma homa salah sada faktor na mambahen jolma urah-urah martinggil tene. Ketika dalam sebuah kelompok, ketika dalam sebuah kumpulan, jika di dalamnya masih terdapat ada ego yang menganggap dirinya lebih tinggi daripada yang lain, maka di situlah muncul pertengkaran dan perselisihan. Terjadi ma homa ijai pengkotak-kotakan. Kadang-kadang, Bapa Inang, sering sekali dalam kehidupanta sehari-hari, kita sendiri yang membuat batasan-batasan itu, kotak-kotak ai, bahkan orang tua pe secara tidak sadar sering mengajarhon hubani niombah, "Jangan berteman dengan si anu itu. Bodoh itu. Jangan berteman dengan si anu itu. Dia adalah anak dari orang tua yang broken home. Jangan berteman dengan si itu, karena dia tidak pintar, karena dia tidak baik." Artinya, secara tidak langsung sering do ibagas pargoluhanta, orang tua itu mengajarkan hal-hal yang membuat pengkotak-kotakan itu, yang akan memunculkan perselisihan ai, pertengkaran ai i tongah-tongah pargoluhanta. Jadi on ai ma sada hal na gati ilupahon hita i tongah-tongah pargoluhanta, Bapa Inang, tapi selalu kita rindukan. Kita selalu merindukan kesatuan ai, tetapi anggo sonai do hita, dalam benak kita selalu mengajarkan kepada orang lain tentang kelebihan ai, tentang menganggap kita lebih dan orang lain rendah, maka kesatuan itu hanya ilusi, hanya bayang-bayang. Tetapi kalau kita dalam kehidupanta sehari-hari, kita sudah mulai mencoba bahwa menganggap diri kita itu sama dengan orang lain, ai ma terjadi kesatuan ai. Lang huboto nasiam, idingat nasiam do beni kisah na viral ai, ai ma cinta gagal halani omas na satobal sangge-sangge ai. Karena apa? Karena orang tua sudah memberikan pola kepada anak bahwa dia harus bisa bergaul itu hanya dengan sekelasni, hanya dengan salevelni. Dan itu bahaya. Dan itu menciptakan perselisihan, pertinggilan i tongah-tongah pargoluhanta. Nah, Bapa Inang, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, jangankan di dalam negara ini atau kita berbicara ruang lingkup yang luas, mari kita berbicara di tengah-tengah jemaatta, i tongah-tongah parsadaanta. Masih adakah di tengah-tengah kita ini yang masih membanding-bandingkan, yang masih membuat kotak-kotak i tongah-tongah parsadaanta on? Iya, salah sada contohni adanya bagi orang-orang tertentu. Jadi anggo domma ia ibaratni rajin marminggu, ibaratni ia domma rajin mendalankon kegiatan-kegiatan bersifat rohani, lalu kemudian dia tidak mau lagi berteman dengan orang yang tidak rajin ke gereja. Hati-hati, jika ada orang yang seperti itu, jangan-jangan dia akan jatuh kepada kesombongan rohani ai. Anggo sungkun, na ija do ai na sintong? Na lang marminggu ai do, atap na sombong halani pangahapni rajin ia hu gareja? Kita tidak tahu, karena kebenaran itu hanya milik Tuhan. Lang adong kekuatanta bahwa apa yang kita miliki ini, hajongjonganta on, gabe jaminan hubanta menjadikan kita menjadi lebih daripada orang lain. Tidak ada itu. Tetapi semua orang sama di hadapan Tuhan. Kita semua sama di mata Tuhan. Memang kita berasal dari latar belakang yang berbeda. Iya, kita berasal dari latar belakang yang berbeda, Bapak Inang. Iya, siapa sih yang tidak rindu lahir di Amerika, contohnya? Siapa sih yang tidak rindu dilahirkan dari anak orang kaya, orang yang berada? Jadi ketika dia sudah lahir, dia sudah hidupnya mewah dan berbagai fasilitas sudah ada untuk dia. Siapa sih? Kalau kita tanya misalnya orang Papua itu, wahap sidea pe sihol duhurni, kulitni putih, lahir di tempat na metropolitan. Ya, kalau kita tanya mereka, barangkali mereka pun mau menjawab, "Sebenarnya kami juga tidak mau dilahirkan menjadi seperti ini." Tapi kenapa? Mase ma gati hita selalu menganggap orang yang tidak sama dengan kita, orang yang kita anggap itu adalah aneh atau berbeda dengan kita, malah kita sepertinya merendahkan mereka. Siapa sih, Bapak Inang, hita sihol menjadi orang na terhormat, memiliki pendidikan yang tinggi, tetapi lang boi homa haganupan sonai. Karena banyak orang yang sudah dilahirkan pun mereka sudah tading maetek. Lang adong be orang tuani. Siapa sih yang tidak ingin memiliki pendidikan yang setinggi-tingginya, keluar, kuliah di luar negeri? Siapa sih yang tidak mau? Tetapi apa daya na terjadi? Iya. Na menarik homa, Bapak Inang, sering sekali juga kita ibagas pargoluhanta, salah sada ai ma soal tenaga, soal kekuatan. Anggo isungkun nasiam, anggo na mapitung, na buta ai, na repat ai, ataupun kelompok disabilitas ai, anggo isungkun hita, pasti do sidea ingin hidup normal, ingin hidup sempurna, memiliki tubuh yang lengkap dan sempurna. Tetapi sering sekali kita malah menuduh hal-hal yang tidak baik. Kita malah memarjinalkan mereka, kita malah menyisihkan mereka dari kehidupan kita, malah kita memandang sebelah mata hubani sidea. Jadi ambilanta on sihol mangkatahon hubanta, Bapa Inang hita haganupan na hinarga ni Tuhan, kita memang berbeda latar belakangta, kita memang tidak dilahirkan di tempat yang sama, dengan budaya yang sama, dengan adat istiadat yang sama, dengan cara pandang yang sama, tetapi yang na porlu hu tongah-tongahta bani panorang on, mari kita cari persamaan. Jangan malah kita menonjolkan perbedaan itu. Karena apa? Perbedaan itu akan semakin membuat kita saling menjauhi. Perbedaan itu akan membuat kita saling berselisih. Perbedaan itu akan membuat kita saling curiga satu sama lain. Tetapi mari cari persamaan itu. Ya, ulang homa halani adong halobihanta, lanjar ai ma homa ni na ionjolhon hita, kita tonjolkan dalam kehidupanta sehari-hari, lalu itu akan menjadikan, aha na isobut ai, perpecahan ai. Iya, dalam kehidupanta sehari-hari. Contohni, adong harosuh ni jengkol, adong homa harosuh ni pote. Ya, memang bentuknya berbeda, tapi rasa dan aromanya pasti hampir-hampir sama. Dan tujuannya juga sama. Ai ma palaga mangan. Iya, memberikan selera makan tene. Iya, jadi aha pe ibagas pargoluhanta on, mungkin warna kulit kita berbeda, mungkin cara berbicara kita berbeda, tutur kata kita berbeda, atau logat kita berbeda, rambut kita berbeda, pendidikan kita berbeda, perekonomian kita berbeda, tetapi sarupa do hita i lobei-lobei ni Tuhan. Dos do hita haganupan bapa inang i lobei-lobei ni Tuhan. Yesus mengatakan, "Bertolong-tolonglah menanggung bebanmu, demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus." Ya, jadi on ai ma perkataan ni Paulus hu tongah-tongah jemaat Galatia bani panorang ijia, karena di sana terjadi perpecahan, saling membenarkan satu sama lain, saling menuduh, saling mencurigai. Nah, jadi Paulus mengatakan bahwa bertolong-tolonglah menanggung bebanmu, demikianlah kamu memenuhi hukum Kristus. Tetapi aku menasehatkan kamu, saudara-saudara, demi nama Tuhan kita Yesus Kristus, supaya kamu seia sekata dan jangan ada perpecahan di antara kamu, tetapi sebaliknya, supaya kamu erat bersatu dan sehati sepikir. On ma na gabe tujuanta sebagai halak na porsaya. Kita ibaen Tuhan hu dunia on dengan berbagai macam keragaman, berbagai macam bahasa, berbagai macam pola pikir. Tetapi ingatlah, Bapa Inang, perbedaan itu tidak membuat kita menjadi bermusuhan, tetapi perbedaan itu membuat hidup kita semakin lebih indah. Karena dengan berbeda, kita akan begitu banyak memiliki pengetahuan. Dengan berbeda, kita akan lebih mengerti apa yang menjadi rahasia dan kemahakuasaan Allah itu ibagas pargoluhanta. Dengan perbedaan itu, mari kita pakai perbedaan itu sebagai bagian untuk melengkapi kehidupan kita, bukan untuk memisahkan, tetapi menyempurnakan ai ma pargoluhanta ai. Jadi, lang adong hita na lobihan i lobei-lobei ni Naibata, tetapi kita semua ini sama di hadapan Tuhan, na etek, na banggal, na mombur pakon na kurus, na birong pakon na bontar, na lopak. Semuanya sama di hadapan Tuhan. Tidak ada yang berlebihan. Tidak ada yang memiliki derajat yang lebih. Iya, na membedahon adalah apakah dia adalah orang yang takut kepada Tuhan atau tidak. Ya, topik mingguanta mangkatahon, dos do haganupan i lobei ni Naibata. Haganupan dos do i lobei ni Naibata. Jadi tidak ada alasan bagi kita, Bapa Inang, untuk menyombongkan diri, untuk menganggap diri lebih daripada orang lain. Karena kalau kita melakukan itu, anggo adong pikiranta sonai, berarti kita sudah melanggar apa yang menjadi tujuan Allah ibagas pargoluhanta. Bersatu dari masa zaman dulu, kita sudah ditetapkan menjadi pribadi-pribadi yang memiliki kesatuan untuk melakukan apa yang menjadi tugas dan tanggung jawab kita sebagai ciptaan Tuhan. Amen. Ai ma dasni, martonggo ma hita. Tarima kasih ma Tuhan, sombahkononnami hu Bamu bani panorang on, domma itangar hanami hataMu na gabe gogoh ronsi age sumber pengetahuan hubannami, ibagas na mandalani goluhnami siganup ari, parmaloi ronsi age bere Ham ma pangarusion na humbaMu, hikmat na humbaMu hubannami Tuhan, ase boi hanami tongon membuka hati dan pikiran kami, semakin melihat ada keunikan setiap pribadi yang Tuhan ciptakan, na Tuhan itetapkon Ham ibagas pargoluhannami siganup ari. Haganupan do berharga i lobei-lobeiMu Bapa, haganupan do unik, dan semuanya diciptakan sesuai dengan tujuan Tuhan. Halani ai Tuhan, pake Ham ma hanami untuk semakin lebih menyadari bahwa kami ini diciptakan untuk bersatu. Boi hanami Tuhan sauhur sapanriah ibagas pargoluhannami siganup ari. Boi hanami menciptakan kedamaian, hasadaon i tongah-tongah parsaorannami, Hasadaon in boi pake hanami untuk bersatu melakukan perintah Tuhan, bersatu untuk melawan kuasa-kuasa si jahat, na sihol memecah belah, na sihol mengganggu, na sihol pasedahon hasadaon nami. Margogoh ma Ham Tuhan na laho bastu, marhiteihon ni Tonduy-Mu Tonduy Napansing, na parohkon damei i tongah-tongah hauhuran pakon pikiran nami, ronsi age bani haganupan kuria-Mu, ija pe marianan bani panorang on Tuhan, pargogohi Ham ma sidea, ibagas na mandalani goluh ni sidea, Ham ma na tongtong marramotkon, na tongtong mambere Tonduy-Mu Tonduy Napansing, ibagas uhur, mambere damei sejahtera, anjaha in ma na manambah sukacita malas ni uhur bani pargoluhan ni sidea. On ma tonggo nami Tuhan, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus, hanami martonggo hu Bamu. Amen. Paima ipatupa hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Jona bindu 2 ayat 10. Tapi anggo ahu, marhasoman sorai puji-pujian do ahu manggalang Bamu. Galaronku do na dob hubagahkon. Sonari patupa hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada hanami ronsi haganup goluh nami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani iparmudu-mudu, iparorot janah ipasu-pasu Ham do goluh nami. Ibere Ham do homa parhiouan, hajorgitan, sipanganon pakon siinuman ronsi na porlu bani goluh nami. Tanda ni tarima kasih nami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon humbani pasu-pasu na binere-Mu in, na ipatumpu hanami on, gabe galangan nami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on gabe galangan na misbou i lobei-Mu. Bahen hasangapon pakon parrarat ni harajaon-Mu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni atei-Mu hubannami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon hinadongannami, hubani harajaon-Mu bahen hasangapon-Mu, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogoh in. Tonduy Naibata nami, Naibata Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing. Ipuji janah ipasangap hanami do Ham halani panramotonmu bani kuriamu i dunia on. Marmalas ni uhur do hanami halani na dob ipataridahkon Ham hadirionmu pakon idop ni uhurmu bannami. Ham do na manompa, mambere hasasapan ni dosa, gogoh pakon hagoluhan sisadokah ni dokahni hubani na mangkaporsayai Ham. Halani ai, na mangelek ma hanami hu Bamu, tompa janah pabayu Ham ma hanami marhiteihon ni hatamu, ase tubuh hanami paduahalihon, janah totap hanami margogoh laho manramotkon holong ni ateimu na dob ondos bannami. Urupi Ham ma hanami manlawan musuh pakon hisap-hisap ni dagingnami, janah pargogohi Ham ma hanami ase taridah bani goluhnami, na dob gabe anakmu hanami. Balosi Ham ma hanami ibagas idop pakon holong ni ateimu. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta be. Amen. Horas hubanta haganupan, selamat hari Minggu. Hanami hun GKPS Cibinong padaskon protokol kesehatan, cuci tangan, pakai masker, jaga jarak. Horas, horas.